好，那我们准备今天的焦点座谈了哦。那么我们的文化局陈副局长也在会场，请跟大家这个挥个手致一下好吗？我们欢迎副局长。嗨，那么也来欢迎一下，除了 Nishi San Francesco 跟 Mariano， 最后加入我们焦点这样对谈的黄子佼先生，刚出炉的金钟奖主持人。嗨好。啊，我们今天当然有一些议题的设定了啊，我们就从这个设定好的议题一题来讨论。首先要讨论的这个呢，是关于娱乐市场的脉动啊。我们先请教 Nishi-san， 就是在日本的这一块啊，我们晓得日本这些年，特别是在原创的动漫这一块，比如说像是 Japan Anime Life、Hello Kitty Life， 想要请他来跟我们大家分享。就是当时他们在开发动漫展演的这个最源头哦是什么，然后以及他怎么去察觉整个娱乐市场在流行脉动的一个变化，我们请教一下那些嫂。ですね。先ほど僕が説明しちょっと説明したんですけど、音楽もちろん音楽素晴らしいんですけど、音楽だけではなかなかビッグマーケットが開けません。でそんな中アニメもちょっとこうニッチな産業だったので、どこか違う分野と一緒になって2倍の効果を出さないとなかなか流行らないとまず思いました。2つ目、これは日本のアニメ界の人にみんなに皆さんから質問を受けたんですけど、どうやったらいいんだって言われて、で日本のアニメはもともとマーケティング全然してないです。例えばハリウッドだったらアニメを作るという時に、ターゲットはどこですか。子どもたちです。例えばです、子どもたちです。じゃあ一番子どもたちが興味を持つものは何ですかって言ったら、サッカーとか F1 とか。じゃあ子どもたちに、世界中の子どもたちが分かりやすいサッカーのアニメを作りましょうっていうのが、これハリウッド方式です。だけど日本は全然仕組みが違ってて、作家の人が自分で好きなアニメを作っちゃいました。それが雑誌の世界で売れて、それを雑誌で売れたのでテレビ局がアニメにするっていう、ちょっと方式が違うんですよね。なのでなかなか世界に出て行きづらい、行きづらいシステムになってました。でそんな中、例えば皆さんご存知のワンピースはすごく当たってます。これ作家の人とか、監督さんとかに言ったんですが、なぜワンピースが当たるかというと、海賊っていうテーマはワールドワイドだからです。どこの国でも分かりやすいからです。それから日本でもっと言うと、ナルトとか、ナルトとかああいうのは、忍者がテーマなんで、忍者もどちらかというと少しサブカルチャーですけど、みんなが分かるテーマです。だから世界的に分かってもらえるテーマだと今みたいに非常にヒットする可能性はあります。ポテンシャルもあります。でもう一個、アニメの人たちにすごく褒めたのは、実は皆さん気づいてるかどうか分かんないですけど、アニメの主人公の人たちの髪の毛の色は黒じゃないです。全然最初から金髪だったり違う色だったりします。これはもう、日本の子どもたちはそういうものだと思ってるので、アニメ自身が必ずしも日本の文化だと思ってないところがあります、子どもの中で。だからこれからそのもしアニメが世界的に出ていくんであれば、そのマーケティングすることが全ていいことではないですけれども、世界に通用するテーマは何かとか、世界に通用するビジュアルは何なのかっていうのをもう少し考えると、もっとヒットする可能性があります。なぜか、それは
インターネットとか YouTube っていうワールドワイドのインフラの中で戦わなきゃいけなくなったんで、そうなっちゃったんですね。それに合わせられるかどうかは日本のまあこれからですよね。だけど今ハリウッドでも日本のアニメとか日本の映画のコンテンツを題材にしてハリウッドの方がリメイクしてヒットしてるのがもう出てき始めてます。これはすごくまあ危惧してるわけじゃないですけど、これが勝つのかそれとも日本側が変わるのが勝つのか分かんないですけどね。だけど一つだけ、僕ら音楽はどこかの、大きなマーケットと一緒になった方が爆発的にヒットす、まあ、売れる可能性があるって言ったんですけど、これはもともと僕が20年前かな、スピルバーグがとの何かの時にスピルバーグ会って、彼らのミーティングの話聞いてた時に、映画は 70% の映像と 30% の音楽と効果音だって言ったんですよ。で彼が出てからスター・ウォーズとかいろんなものに効果音とか音楽すごく重視してサラウンドシステムとか作ったと思います。でスピルバーグ出てくる前までちょっとハリウッド映画は下火になりました。だけど映画自身を映像だけじゃなくて音楽とか効果音をアップさせることによってもっと素晴らしい映画を作るんだって言って映画業界上がったんですよね、ハリウッド。だから我々音楽はファッションでもそうだしスポーツもそうかもしれないし映画もそうかもしれないけど、音楽は必ずどの分野にも入るチャンスがあるんです。ただ本当はできれば主役になりたいなっていうか、セカンダリーより主役になりたいって。あ、ちょっと答えになってくるなこれ。我刚一直在想一件事情，是逆向上说的。他说那个动画里的人都头发比较没有黑色。我注意到的是，日本受到欢迎的动漫人物，像哆啦 A 梦没有耳朵，然后 Hello Kitty 没有嘴巴 ，Miffy Two 没有鼻子，蜡笔小新没有大脑。就是为什么他们都会少一个器官？这、就是我发现的一个很有趣的现象。我不晓得逆向上怎么看待这个事情。これはですね、まあ、うちハローキティのプレゼンテーションしてヨーロッパツアーとかワールドツアーをやってたんですけど、まあ、ある時ヴィトンのオーナーのアルノさんとハローキティとコラボレーションしないかって話したらノーって言われたんですよ。でなんでって聞いたら、素晴らしいコンテンツだけれどもトイレットペーパーのキャラクターにまでなってるハローキティとはやらないって言われたの。でこれがね、日本人がまだアニメ界でちょっとダメだなっていうのはこのブランディング管理をもうちょっとちゃんとするともっといいコラボレーションとか相手が現れてくると思うんですけど、まだちょっとそういうところが緩いですよね。むしろ僕思うけど日本はキャラクターを作るのはうまいけれども、もしかしたら台湾の人とか中国の人とかアメリカの人に頼んだ方がワールドワイドで売ってくれるチャンスがあるのかもしれないですよね。そういう意味では、先ほどのモーメントも僕も同じこと言ってるんですが、多国化っていうか多国籍でやらないとダメですよっていうのはそういうことですよね。答えになってるかなこれ。那没关系，逆向上，你冷静一下哈。那好，刚刚的教授跟我讲 ，Miffy 2是丹麦的啦。好的，教授是对整个日本的流行文化、音乐、动漫等等的都是非常非常有研究。他不但非常有研究，他研究到还出版了书啦，做了很多这一方面的活动的推广等等。节目也常谈。你觉得像日本这些能够成功走向国际市场的？有没有什么一些共同的这个特征或者是缘由，就是让日本的这些文化可以成功的走向国际呢？我觉得，首先先很荣幸坐在这里啊，因为其实在他们面前其实蛮紧张的。那
可是后来我想说我也没什么好紧张的，因为这一排里面只有我开过演唱会嘛，我是真的上去唱过歌筹备一个演唱会的人，不是他们躲在幕后的，经验值 up 啊！我必须说逆市场太客气了啊，不只是 Hello Kitty 在授权上面的泛滥，其实米老鼠跟 Snoopy 也算是乱七八糟啊，到处都看得到。我觉得所谓的阳明国际看他怎么想啦。我其实日本在我们的很多文化在台湾人的心中已经是相对成功的或者是前卫的，包括刚刚永兴哥提到的书啊，我昨天在找资料的时候我看到一本大概是上个世纪末的时候，对对对对，我的 Play 杂志出的一本书，那个时候Play 杂志广泛的报道了各地的音乐同时我们把演唱会这件事情放得很重要，所以我们特别出了一本如何在日本香港台北看演唱会的专书。这个时间的概念是那个时候还没有小巨蛋啊。那么我其实蛮感动的是台湾也一直在进步当中，可是为什么日本还是这么吸引我啊？当然这里面有很多日本的故事，有兴趣你们可以去二手书店找这本书，我相信你买了不会后悔，即使它过了20年啊。那我有几个案例跟回忆想跟大家交流一下啊，すみません、ダメダメ、恰吉恰吉，大丈夫です。坐坐坐坐，嗨，我有几个跟日本的就是您刚刚讲的一些所谓的演唱会或是他们的一些合作的案例，我印象很深刻。比如说，我认为他们能够吸引到我们这些对日文不太熟悉的外国人最简单的一个概念就是让利跟合作。那比如说我曾经大量的收集 Bear Brick 的公仔，突然间有一天你发现 Bear Brick 身上不再只是涂鸦，不再只是卡通，它突然出现 Avex 的 logo， 它突然出现滨崎步放浪兄弟的设计， Tokyo 办演唱会的时候直接出了一组五个成员的，然后再用一个亚克力的盒子做包装的 Bear Brick 的套组，你会不会买？你不买都不行，不买对不起祖宗八代的。那这就是让利嘛，就你赚一点我赚一点，但是呢我们会掏更多。所以这个合作这种我不知道他们背后有什么样的状态，可是在我身为一个消费者看来我非常乐见这样子的周边商品。好，然后还有就是有一次更惊人的是我第一次去福冈，其实不是去旅游，是因为五月天要去参加GLAY 乐团的 Global Communication， 英文比较好 ，Communication 是 Communication， yes， something like that， exactly like that， yes， GLAY Global Communication 演唱会，它办在福冈的郊区啊。后来我才懂啊，其实它就是音乐季，可是它领军的却是最 top 的，当时日本最顶尖的摇滚乐团 GLAY。 什么叫让利呢？什么叫共享呢？它不是 GLAY 的演唱会，它是一个跨业的合集精选集亚洲所以它是 GLOBE GLOBAL 的Communication， 有包括来自香港的谢霆锋，有包括来自台湾的五月天，共享一个舞台，共享一组音响，然后呢台下所有的观众到底有几个人听得懂粤语呢？这绝对是个问号。可是气氛可以超越一切，超越语言。周边有卖炒面的，卖各种东西的，日本人很会搞这些。其实我们台湾现在也不错，但我现在讲的都是十几二十年前的事那个时候在后台的我为之震撼。后台哇，帐篷啊搭的，然后大家都很舒服，有自己的休息室。整个活动持续到三更半夜，然后在下着雨的泥巴的福冈近郊。然后所有人呢没有一个人抱怨，因为 enjoy。 那这样子的一个演唱会的价值肯定超越了GLAY团体单独演唱会了，因为他把整个资源释放给亚洲的音乐人，当然还有别的地方呢，我忘记好像有泰国之类的那个时候韩国的音乐也都还在you know 这样好，但是我那时候就很震撼，然后庆功宴就已经是两三点，然后大家吃到早上五六点，很累很累，可是很刺激。合作让利，大家彼此一起共享，这是我第二个特别难忘的经验。
第三个呢，是我觉得他们能够有这么多的被我们认为成功，也许他们很谦虚，觉得他们还有空间。可是在我认为，还有一个最重要的就是他们的专业的效率。我要为大家介绍一个我一直收藏的纪念品，这个是应该是这样没有写年代耶，1993吧，或是这是在上面有年份，1995年。嗯，你没有老花哎？有了，有有有。你看得到吗？男你。Thank you. 大丈夫ですか？嗨嗨嗨！1995年，拿得很远呢。哎，大丈夫的。1995年的名古屋啊，那个时候是超级星期天，然后当时节目很火嘛，所以就被受邀去采访《恰克与飞鸟》的 Super Best 3的演唱会。那这个画面在网络上还找得到，你们可以去看当时演唱会的现场的画面。我们当时有得到授权，并且做了很简短的访问。好，这是我们后台的工作证。我为什么要留这张工作证？我想大家业界人人都有无数的工作证，像上礼拜金钟奖我就没有留，因为就还好，就一般的纸嘛。人到了后台，立马拍照，立马印出来，立马给你工作证。请注意，这是1995年的效率跟专业。1995年印表机大概也就刚开始吧，彩色的 ，OK， 彩色的。现场后台人到才拍照，他不要你先给照片，人到马上拍，立马印，立马贴，然后立马给你工作证。这个叫做专业。所以你说我们不小心，不管你哈不哈日，你都会被那种精神跟他们对细节的讲究而感动。所以你说我哈日吗？也不一定是哈日，这个不要翻哈。我甚至觉得我是一种尊敬。那每个行业的人，你都在每个岗位都应该做到极致，不是只有台上，包括一个发工作证。所以我们大家知道我们台湾的工作证都是怎么做的吗？所以这些小细节都会让我们对这些人更加的害怕，或者是更加的好奇。那好奇心当然就会引发我很多的动力。最后我要讲的是，他们能够走上国际，或者说是达到很多成功的效果，还有一个是一个民族性，叫做吹捧，吹捧各类职人。一个教堂就教堂，干嘛要安藤忠雄？我们台湾没有教堂，是不是？可是因为你有安藤忠雄，这个教堂忽然间有了不一样的意义，怪了吧？它可以变成旅游景点。管你是佛教的还是摩门教的，因为它是安藤盖的，我们就得去看一下了，怪了吧？ Uniqlo 一个 logo 干嘛要佐藤可士和？难道二马不会设计吗？可是因为它是佐藤可士和，它是二，你还要再努力啊。我告诉你，不是他不努力，是我们不努力，我们不努力捧他。这样你们懂我意思吗？我觉得台湾人有一个奇怪的状态，当人家往上爬的时候，我们有一种把他抓下来的力量，很奇怪。一定要努力去捧出我们自己的教父，我们自己的大师，我们自己的达人，不是空口说白话，是因为他将会带来无可限量的效益。这个效益就是我刚刚讲，当有一天台湾有个品牌叫 NET， 突然间要改 logo 了，我拜托他不要去找佐藤可士和设计，这个不用翻译，请他找二马设计，请他找方旭中设计，找聂永真设计。当然我必须说，我现在讲的是纵观这三四十年，这几年我们确实有了聂永真，确实有了方旭中，确实有了萧清扬大师、阿 Kibo、二马等等等等等，其实还不够，还有很多。潮流界日本早就有藤原浩，刚刚讲的 LV， 他不跟 Kitty 合作，他跟藤原浩合作。请问台湾有哪一个潮人可以到达那个位置？没有，因为大家都不愿意捧我啊。我在对潮流界无比付出的时刻，很多人还是把我当综艺咖在看。没关系 ，Fine， 但时间可以证明谁是真正最潮流、持续热爱的。
我敢问心无愧啊，对不对？所谓持续热爱，就是说还在买啊，还在穿，四十几岁还敢穿这样出来，哦，你看他们都穿成这样，我穿这样。我们是应该给娇娇一个掌声。好，没事没事，不用非常多钱在上面。不是，这是自我投资，这是兴趣。好，我回这是玩笑话。但我的意思就是说，我很羡慕啊。我曾经跟台湾潮流界的杂志说，好嘛，没关系嘛，我已经做成这样，我还是上不了封面。你封面永远都是陈柏霖啊，陈冠希啦，啊，只要姓陈都能上，是不是？永远都这样。我说台湾潮流圈要达到日本的境界的 timing 是，当我可以当封面人物的时候，台湾潮流圈才是成熟。因为你不是看长相，我是日本李元素走透透每个牌子的店家我都去拍照出书的人。大概当然陈冠希也蛮屌的啦，啊，陈柏霖也不错啦，有录影要小心。哎，你该不会在直播吧？你现在才看到，你不要害我哦，大家自己人，不要这样，都是玩笑话。但我的意思就是说，我们尽量要帮助我们台湾的职人达人能够到达一个位置，而这个位置它会交叉影响，不管在演唱会，不管在建筑业，大家交叉影响，然后就有机会。我先不讲站上国际，起码先让我们自己有自信，让我们知道我们的职人很优秀。那当有一天国际开始对这个教堂好奇的时候，我们可以告诉他说，哦，这是某某建筑师，然后他上 IG 一查，哦，这个某某建筑师他人气超高，台湾人都知道，这个时候他自然会上国际。有时候国际不是用喊的嘛，我们要冲出台湾，你冲你个头了，你自己人先捧自己人， OK， 拜托大家。所以这个是我比较严肃的分享，如果有得罪之处请大家多包涵，谢谢谢谢谢谢。哎，谢谢娇娇。OK， 接下来我们进到下一个议题。哦，还没讲完哈。那比如说回到音乐圈，好，我刚漏掉漏掉漏掉。大家一定都记得小室哲哉的丰功伟业吧，他会不会是最 top 的音乐人不好说，没，这不用讨论嘛，对不对？你喜欢 XJAPAN， 他喜欢小室家族，不用讨论。但是全日本不管是唱片公司、粉丝，或是我们这些哈日族，追捧小室哲哉的那个力道有多强，而他所带来的产业的影响，以及不只是他一个人了。安室奈美惠从第一张跟是 Super Monkey 吧，还是几个小女孩 Try Me， 那个时候，你去看他那个时候的样子，跟后来那个小室大量介入时候的样子已经不一样。小室有才啊，先不管他 人品或各种的八卦都不管，有才捧砸，给他机会，给他舞台，给他做节目，给他开 label， 然后他所带来的效应是很大的。所以也许现在年轻人已经不 care TK 了，可是还记得安室奈美惠。这就是呼应我刚刚讲，当我们把一个有才的人推到一个极致，让他能量发挥到最大值的时候，他会影响，交叉影响各种业界。也许他最后燃烧殆尽，他化成灰了，可是其他的人所留下的，或是我们曾经拥有过的那些TRF 的音乐，那些舞曲，然后在亚洲的翻唱，那当然就是冲出国际了。好，对不起哦，废话太多，谢谢谢谢谢谢娇娇。好，那接下来我们继续回到这个下一个议题哦，就是谈谈不同形式的创意呈现。不晓得逆袭场现在回忆起来了没有哦？因为像演唱会跟非演唱会，尤其像 Hello Kitty Live 这样子的，姑且说是真人表演的形式好了。不晓得从创意端到制作端，他们在这个是一开始的核心就已经有不同的设计了，还是在中间的过程当中也是不停的修正？请他来谈谈，就是这种演唱会跟非流行演唱会的表演形式上面，在制作端跟创意端，他们是不是有遇到过什么样的困扰要克服等等的？请他来谈一谈那些。ちょっと先ほども同じことなんですが、音楽は必ずミュージカルだろうが、アニメだろうが、アーティストのライブだろうが、必ず音楽が入ってるんです。そういう意味では、いろんなところに入り込むチャンスがあります。で、
僕この業界多分ここに集まってる皆さんもぜひそうでいてほしいなって思うんですけど、パッションを受けるっていうか、やっぱり全てのものに興味を持つという、これからスタートしないとなかなかこの業界でモチベーションを維持するというのが難しいと思うんです。あのジャンル関係ありません。あの本当に興味を持って、臨めば、皆さんあのお客さんがあんなに嬉しそうな笑顔をしてハッピーになってお金をいただいてビジネスできるっていう職業、そうそうありません。そういう意味では我々はすごくいいビジネスをやってると思ってます。で、あのさっきのアニメとかそのハローキティライブですけど、アニメもハローキティライブも我々音楽の方がマーケティングとか戦略的にちょっと申し訳ないですが少し勝ってるので、彼らにプレゼンテーションをしてもっとこうした方がいいとか、もっとこうやったらあなたが伸びますよっていうことをプレゼンして、だったらぜひあのやってくださいと、あのあなたがやってください。であのジャパンアニメライブってヨーロッパツアーやった時は、ナルトとワンピースと鋼の錬金術師と、ブリーチとガンダムですかね。これあのタイトルだけ聞くとなんてことはないんですが、全員本当は日本では仲が悪いライバルアーティスト同士で絶対に交わらないっていう、あの業界ではあのありえないって。だけど僕があの1コンテンツずつあの説得したのは、1人で戦うよりみんなで固まって知らない国のヨーロッパで素晴らしいアニメを表現しようよって、それにあなたは賛同してくれるのか反対なのかって言われた時、誰も反対できなくてしょうがなくみんなサインしたっていう。だからだけどこれを日本でやろうよってすごいあのファンの間からはこんな素晴らしいメンツで、日本もやってほしいって言われたんですがね、それはね日本でやると問題が起きて皆さんアニメコンテンツの人たちからこれはあの日本でできませんと、外国だからやれるんで日本じゃできないって言ったけど、まあ先ほどおっしゃったみたいにもうちょっと本当は成熟していくと、その単体のアーティストでそのビジネスやるっていうよりはもっと大きな目標を掲げればきっとそのハードルを超えていけるんじゃないかと。それに僕らは音楽をやってるんで、音楽が入れるチャンスがある、そういうマーケットがあるならばぜひプレゼンテーションして一緒に海外行きませんかとか、一緒にこういうのやりませんかっていうのは、まあこれからももっともっとやっていきたいと思います。もしかしたら歌舞伎なんかもそうかもしれない。もっと言うとあの素晴らしい、コンテンツのクリエイティブをお持ちなんで、じゃあ一緒に例えば歌舞伎やりませんか、台湾風にアレンジしてくれませんかっていうことがあってもいいと思うんですね。そうなってくるともっともっとこう面白い世界に入ると思うんですけど。是，那娇娇，因为你看了非常多的，不只是流行演唱会这样子的，你其实也看了很多近动态的展演，所以娇娇应该看了很多的这种各式的，不管是品牌的、文创的、设计的、静态的、动态的。现在很流行讲一个叫做使用者体验，那你觉得就是这些所有的展演方，他用什么样的方式可以跟观赏者的距离更靠近？以你一个观察者来看待这个事情的这些年的变化，或者你自己也可以用一些你亲自参与过让你印象非常难忘的活动。我觉得他真的好辛苦啊，主持了一整天，因为我也是主持人，所以我特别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 谢谢你
照着稿子念，这样子我就因为我的准备就有些主持人会累到乱乱出。哎，先给他拍拍手了，我觉得 他好辛苦哦。好，身为同业，学到很多东西。哎，这个好，对我确实很享受沉浸式的体验哈。那我脑中有几个回忆了哈，当然有很多很多。首先我要说，我在日本看演唱会早年就是很密集，可能一个月要去三次做采访、做交流这样。我当时最大最大的感叹是灯光，灯光跟着音乐走，咚咚咚，它就是打三下。台湾的灯光在当时都是这样，嗖嗖嗖嗖嗖，管你拍子的，你懂我意思吗？有灯就好。哎，它只有反正电脑灯有在动就好，嗖嗖嗖。都动他高兴的这样，可日本就不是，他该是什么咚咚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 ，他的你整个那个结合感几百分。当时我也很年轻，我惊呆了。那台湾的灯光就是扫嘛，各种扫，七彩五颜六色扫扫扫扫到慢歌也扫，快歌也扫，顶多慢歌扫慢一点，都没有对拍子。后来隔几年哈。应该也是五月天吧，我觉得那时候他们跟日本学了不少，慢慢的在他们演唱会看到，哎，灯光是跟着音乐走的，我好感动。那五月天做了很多事，像我刚刚讲那个，他们参加格雷的 Global Communication， 隔几年台湾就有，哎，犀利趴，哎，其实差不多就是那个意思哈。那 anyway， 那是我第一个觉得最沉浸式的体验在演唱会，其实没别的，没有秘诀，就是投入嘛。灯光师可不可以投入一点啊？可不可以他唱歌，你不要只是这样，对不对？你可不可以投入一点嘛？你跟着音乐走嘛？这有很难吗？你就算音痴也会打拍子。你听过音痴？你听过拍痴吗？很少吧？拍子不会哦，你就是会跟着，你不会人家是这样，你还这样，很少这样的吧？有音痴没有拍子痴吧？所以就是不用心了。没有享受，好，没有享受，所以这是我最大的震撼之一。还有一次是纯粹玉置浩二的演唱会，我睡翻了。他知道，他都知道，他在台上怎么，就像我现在看你们台下谁困谁不困，我怎么会不知道？后来他在台上说，其实你们的睡着是我的荣幸，因为他就是一把吉他，他就要唱，用他的声音，他就是让你掉进去，你当你真的掉进去的时候，你真的会睡着，就像妈妈的催眠曲，你懂我意思吗？那是对的，他就是要安安静静的来一段，这一趴就是要让你舒服，舒服的极致就是 relax， 没有杂念，自然打瞌睡。所以他那段他就算乱唱也没有人 care， 大家都很享受。还有呢，我们讲讲台湾的好了，就是有几次我也觉得让我很沉浸在里面的演唱会，像几年前郭富城有一次有水道在小巨蛋，走到哪里都在踢水，那一次我也觉得哇，就是很崩溃，就是怎么可以这样玩这样，哎，那是很大的危险，其实增加滑倒的机会，可是那种挑战让我觉得哇，真的很过瘾。最后一个案例是蔡健雅，几年前她在小巨蛋，她放香氛，啊，她放香氛。那时候他在记者会的时候，他就说：“哦，我们这次为了演唱会打造了一款香氛的味道，哇，我太高兴，因为我很重视香，就是味香香的味道，哎，气味。我当然，也许别的人也做过，不过那个时候我是第一次听到这个梗，我就觉得哇，很有意思，哎，就是那个味道。当然我还是很质疑啦，因为在小巨蛋怎么样让全场都能够均衡的闻到。”好，这个有点技术上的问题，但起码我觉得这个是让我也是会记在脑海里，因为我必须说歌舞秀大家看多了，看多了，所以接下来我们要思考的是怎么去包围这些基本的架构，好，包围这些歌，包围这些舞，比如说用灯光，比如说用味道，比如说用像刚刚讲的水这样子的一个媒介，那么让这个秀或是让这个展它更加的有意义，有回忆。就是我有回答到你的问题吗？嗯，好，谢谢。嘉豪真的很认真哦，因为我看他的纸卡写满了答案。OK， 好，那接下来我们要谈论的这一题呢，是跟
比较从演唱会往外延伸的，就是关于舞台剧跟歌舞剧的部分。所以我们今天的座谈其实谈的形式面向还蛮多元的。那接下来我们就要想先跟 Mariano 来聊聊，因为他曾经策划的这一部作品叫做 Karen。他是把日本的这种舞蹈啊、舞戏啊、歌舞伎啦、还有音乐剧等等很多的这种元素通通用上了，所以要兼顾的是娱乐性、艺术性以及文化性。我想请 Mariano 来跟大家聊一聊当初在做这个的过程好吗？ Sure. So actually, Nishi-san was talking about like bringing kabuki into stage. Well, that's what happened in that case.Because Karen was based on traditional kabuki theater, and we were asked to try to make it contemporary, so to transform the tradition of kabuki into like multimedia staging. And of course, it was a challenge, but it was beautiful to get into the Karen is actually the actual tricks of kabuki traditionally. So understanding a lot about.Our approach, contemporary approach of on theater is based on the traditional kabuki, because all what we call tricks, like there is still a term in English, I guess, I don't know if you use it, but kabuki trick is the drop curtain. Well, that's one of the 100 tricks that are coming from kabuki. There is like there are lift, revolving stages, and flying characters. All of that comes from all that is called seri, is the lift and traps. They're all coming from kabuki. So it was super interesting to go to delve into those topics, and by doing so, try to transform them in a multimedia environment. So we actually did scenography that was.Moving, sliding, that is one of the trick, is the sliding scenography actually called. I don't know in Japanese, sorry. But, and then we had others that were like totally made in multimedia. So we did this study, we transformed all of that. It was a year and a half almost of discussion because it was a complex show where it was a variety show.Because now variety shows and musical are very popular also in Asia. I mean, the director was having a lot of experience in Brooklyn as well, doing shows, musicals. And there was a lot of stuff going on. There were like 9 scenes, dancers, like gags, like comical gags, some comical gags, because the client was Yoshimoto, which is a huge name into like the comedian industry in Japan.And so it was a lot to digest, honestly, because, of course, we didn't know much about this. We did, with Moment Factory, some other shows in the musical industry back in the day, also in Broadway, and which actually was, I will mention it earlier, not Brooklyn, but Broadway. But anyways, you got it. And...and myself, I did a lot of projects with theater and dance, but that was not Western, it was Japanese. And we had to study a lot to delve into the Japanese culture, of course, because they wanted to bring back a lot of traditions of, like, I don't know if you're familiar with yokais, like ghosts, Japanese ghosts, and is part of the animistic tradition of Japan, but also other elements from mangas and the comics. So we had to study all of that. And we're lucky enough that in our team, that as we mentioned before, it's very multicultural, we had like a lot of nerds. And these nerds, they were like super into Japanese everything, like,everything that I couldn't even imagine. So they knew a lot of super niche mangas that they're just like for 10 people in Japan, they knew them. So we're like, that was pretty cool. So we use a lot of reference from that, but we also wanted to contemporize it. So we took also a lot of interpretation of Japanese anime and in general culture into the from Western artists, and we brought it to stage. All that to say that there was a lot of preparation to get to stage, but then what I guess was my favorite thing was something that we mentioned before during the lecture,
that was one specific scene. I still remember the number. It was number scene 5. And it was about ninja fighting, okay? So we did like a lot of work with this incredible choreographer. There was the sword choreographer, or Kill Bill, he's Japanese, and he was involved in the project. And we did a lot of rehearsal with them, and we did this scene where we, for the first part, the first part was coming from his choreography. So we are doing rehearsal, reacting of visuals to his choreography. And after that, the show, the scene was growing up until the end where we did our own storyboard and his choreography was following the visuals. It was incredible. There were like explosions, black and red and white, like ninja tricks. It was all of that in that scene. And so it was pretty cool. And I have a lot of love about that scene specifically. 是，好，接下来想请 Francesco 延续这个题目谈一谈哦，因为现在相信大家都会去从传统文化里头找一些可能的结合哦，不管是形式的结合，或者是音乐或本质上面的融合。那在这个过程当中，有没有要特别需要注意的地方，然后让这个创意是可以非常自然的生长出来的。我们先请 Francesco 来跟大家谈谈。有 flag。Well, this is a tricky question. What do you mean by deliberately? I mean, you mean without understanding fully the culture, but trying to add some naive instinctual elements. Sorry if I reply with a question, but I need to understand better your question. 就是因为现在有很多国家，不管是哪一种形式的音乐剧、舞台剧，或者是表演的东西，都想从传统文化里头找一些可能是灵感，或者是变成这个戏里面的一部分。那这个过程里头，那个创意应该要怎么样的自然的、有机的长出来 ？Well, I think this is possible just by having a very consistent know-how of what you're doing. I mean, look, I'm a bit partial probably in answering on this question because, you know, I come from a very, let's say, old and decadent culture, and whenever I see my own culture being mistreated somehow, I'm not happy. I'm really not happy. Because, you know, stereotypes or, you know, the application of some really wrong and approximate, you know, archetypes, it's not fun. You know, it's not fun, it's not witty, it's not interesting, I think. So, and this unfortunately happens so much with Japan, with Italy, with France, you know, with the Chinese and the Taiwanese culture, I mean, I suppose, because, you know, ancient cultures, of course, have so many layers of complexity. So I'm positive about, you know, using those elements, integrating those elements into an entertainment project, of course. But I think that everyone, and you know, deciding to getting in that kind of project should have a proper preparation. You know, put some, you know, wear some white gloves before touching certain things, and then of course, you know, the result can be magnificent, can be fantastic, you know, pieces and creative pieces of storytelling and entertainment, and even innovative, even allowing the original audience of a culture to see their own culture over different perspectives. That's fantastic. But again, I think it should be done with extreme care in order to avoid disasters, you know, as often Americans do, by the way. 对，因为我们常看一些国外报道会用一个 term 叫做cultural appropriation。就是在文化上的这种元素使用的不正当跟不恰当，文化挪用的事情。
娇娇你自己应该也看了不少，比较可能是传统艺术类跟流行音乐或者是这样子现代主义结合的东西，你有没有印象比较深刻的演出？你觉得它融合得很好的？有诶、对，我还是看一下，因为我其实现在记忆不是很好，我不是故意写那么多字，我会忘记。OK， 比如说上个月去高雄看那个哈林哥的《嘻哈游记》，二马哥也在啊。《西游记》到底被翻拍过几次啊？我们华人是没别的可以拍了，是吧？但是呢，偏偏哈林哥还是要再来，而且还是他自己的第二代啊。那么首先他在卡斯的选择上，他跳脱了所有传统的演员音乐剧，他用老萧，用小明，用马念先这几个角色，非常的诡异，因为他会跟你想象中的沙悟净啊，还有一个 Erica， 他是演沙悟净，女沙悟净，然后还有唐僧、猪八戒，真的不太一样。可是在他们那一种不是超级歌舞剧演员的状态之下的表现反而很吸睛，也许这是一种刻意的改变，我不知道当时他选角是什么原因，然后再创造出所谓的魔二代萧敬腾的角色，然后再加上全新的原创的歌曲，然后当然还有很多的歌舞，甚至现在最红的嘻哈，他们把 battle 概念用在西游记这个多少年的故事。好，我们先不管你喜不喜欢这个剧，但我觉得这种创新的精神很勇敢，很勇敢，那值得大家关注啊。那另外呢，还有几年前我看的木兰少女，那木兰少女我自己非常非常喜欢，那当然她也有李千娜，然后周定伟他们这些所谓的歌手跨界演出，那所以唱歌是没有问题的。那演戏呢，当然了，你不能拿这些人跟金世杰、郎祖筠这些来比，对不对？可是呢，他们又有一种新时代的都会感啊。你说李千娜演女兵，你会信吗？好，可是呢，也没有什么错啊。那如果我们一直不前进，花木兰就灭了。如果我们还在找那个丹凤演的来演花木兰，我们那个刚刚大哥讲的刻板印象，难道花木兰一定是丹凤演的吗？或者是华人印象，对不对？李千娜不是，李千娜饱满的台中腔，但是呢 ，Why not？ 谁知道木兰祖先不是台中人？你敢反驳我吗？对不对？但是我的意思就是，这就是一种改变，一种前进。当然，我觉得还是回到 base， 就是剧本非常好，剧本非常好，歌舞都非常饱满的。那另外还有就是，昨天我才刚刚好访问了新盛景布袋就是掌中戏团的负责人，就是他们的二代。那可能大家都知道，这两年的光雕布袋戏其实从白昼之夜一直演到富邦人寿的表扬大会，其实 我不是在白昼之夜看，我是在上半年的富邦人寿表扬大会。大家可能会知道我常常接很多跨界的活动，那如果你以为我只是在主持的话，其实不是，我往往都在这些舞台上看到很多新的故事。我竟然在那里看到新盛景的光雕布袋戏，并且为厂商量身定做，所以戏里面呢会讲到人寿业的甘苦这样。可是你就觉得很有趣耶，如果这些甘苦是董事长讲的，你就开始放空了，对不对？用布袋戏、掌中戏 and 大家知道新盛景的两大特色，第一个光雕 mapping， 所有的布景呢旁边不再是以前的雕栏玉砌了，不再是龙凤呈祥了，而是白布。二代告诉我说，他第一时间提出这个概念的时候，其实他哥哥是反对的。他哥哥只说了一件事，旁边都是白的，像不像告别式？对不对？他说，你不要担心，我们这个光雕打上去，它变化万千，比原来的龙凤呈祥更有亿万种的变化。第二个，血肉果汁机的 metal 音乐，他自己也自我怀疑过，布袋戏不就是南管北管吗？能不能用 metal？ 老师他昨天跟我说，他其实一开始嘛是抓的单，没想到血肉果汁机一 play 下去，连师傅都说奇怪呢，加速洗呢，你的 tempo 会丢呢，那个 tempo 是对的，这就是传统结合创新。当然 metal 也不是新发明的，可是 metal 用在掌中剧
用在布袋戏，厉害。所以我不知道杨丽花有没有考虑过，就是结合一下哈。这个是我昨天才刚刚听到的例子。那最后我来讲讲我自己的案例好了。既然你刚刚讲金钟奖，嗯，其实上礼拜六的金钟奖的一开场就是传统，什么吊钢丝，所有电视人都会有共鸣，我们都经历过这一段吊被吊，看人家吊，看人家受伤，所有的影视工作者脑中都有画面，连五月天演唱会都有吊过，那个游击队从小巨蛋吊下来，传统，这是我提出的。我说，我跟三立说，我不知道我要怎么再超越我去年、前年，前年我还演花甲，我一进到底，我要怎么超越我自己？我说我只能出苦力了，我就吊钢丝好了，从天而降，呼应电视人上天下海。接下来就是创新的部分。三立告诉我说，我们有透明的 LED 屏，不如我们让你在空中表演，呈现一个电视史，从拉门的大同电视到现在的 iPhone 十一是吧？对 ，iPhone 十一啊，那个三眼怪，然后再下海，再加投影的，就是 LED 的画面，新旧。在台湾电视史第一位吊钢丝的人出现的时候 ，LED 在哪里啊？没有，不可能做这样的演出，所以我们就做了一个新旧合一的 opening。真正看门道的人不多，可是我们心里知道我们在做 有意思的事情。但是它的难题是什么？本来应该是欢迎主持人啊，我在空中旁我就落地了。它的难题是因为要演那一段电视史，我要多掉三分钟在上面游泳啊，在上面。可是我觉得很有趣，这种事情就是我们不要说别人，我们自己也可以来做，所以感谢三立的配合。第二段也是新旧合一的，就是网台大战的脱口秀。我代表的是31年的电视从业者，旁边是视网膜跟音声两个我完全不熟的网红。这个表演是我一开始很抗拒的，我是个传统电视人，我希望我旁边是郭子乾、台志远。这翻译要怎么翻？郭子乾、台志远。你跟他讲志春健好了，就类似这样，那个翻译啊，你讲志春健，徐不拉健。为什么？因为志春健在我旁边，我就安啦、啊，我安全，对吧？郭子乾在我旁边，我安全的不得了。可是文化部说不要，文化部坚持要网红上来金钟奖来一段脱口秀，那、我是抓雷蛋呢。可是我偏偏又很反骨，我觉得好吧，仔细想想，第一时间我说哈，我跟他们不熟，可不可以换露露？好，可不可以换郭哥？不要，他们就是要新旧融合。那最后的效果，我不知道大家有没有看，如果希望你们会喜欢，我们把它整个故事用最简单的方式彰显了网红的特色，并且把传统电视在做的事情做了一个结合。看到你们茫然的表情，显然是没有看，没有关系，不看是你们的损失，不是我的。回去看一下，给个意见哈。那 anyway， 我最后我是谢谢文化部的，我认为他们很有远见。我身为一个传统电视人，我害怕，我有惧怕，我有举步维艰的恐慌。可是我感谢文化部坚持要来一段这样子的对话。你看起来是一个嘻嘻哈哈的8分钟，其实这是一个划时代的表现。网红之前只是坐在台下宪哥给他们加油而已，记得那一年吗？现在他们可以站到金钟奖，落落大方的大家跨屏，我们不想讲一云多屏吗？真的能跨屏吗？传统和当代，网路和电视台，真的能够结合吗？我很开心文化部给了我这个压力，希望大家有机会看看这段我自己亲身实验的所谓的运用传统跟当代的结合。讲完了，谢谢。嘉豪刚刚说到那个吊钢丝的时候，我想到有一年我们台东庙会就是有那种歌仔戏，然后也是就突然就是打打杀杀就有吊钢丝，然后就在
就在上面转，然后没有看过嘛，觉得很兴奋。后来就觉得他为什么一直在上面转不下来，后台就传出说，赶快断电，不然他会一直转，所以会有这种 technical 的问题的，也电力问题。对对对，好，还好你现在才告诉我，不然我应该会取消取消上礼拜的开场演出。好，这换个角度也是某一种所谓沉浸式娱乐的传达这样子哦。当然我们知道这些人特别有了 VR 的出现哦，就会对 immersive 这种沉浸式的娱乐开始特别的关注。我们就来请教 Mariano 好了，就是当这种新的科技，比如说我们讲到这种 immersive 的事情的时候，他的第一反应是，哎，我要赶快用新科技来玩玩看，还是说就是他观察他一阵子，然后适合来用？就是对于任何这种不单单可能是 immersive， 因为我们不知道未来会出现什么新东西，新科技在他的心里头，用在表演上，用与不用的判断是什么？是基于尝新、新鲜感？还有就是说，哎，其实搞不好将来这是一个所有人都会做的事情，所以我应该提早来做这件事情。请他来聊一下。No. I won't ever use a piece of technology because they tell me it's new and I have to use it. I use a piece of technology if it makes sense for the concert. If it makes sense to immerse people in a storyline, in an imaginary world, in whatever is the idea that we have behind, the creative idea.I'm a creative that I use technologies. I'm not a technologist that use creativity to justify the use of a new technology. That's an important point, and for me it's fundamental. We actually mentioned that in the break earlier. This industry started the multimedia a long time ago. Multimedia is everything, we can say. But when it became clear that technology was advancing and it was important, is, well, I would say 15 years ago, something like that. And everybody was crazy about mapping, projection, LED, sensors. When back in the day, when you were touching a screen, you were like screaming of joy because it was the first time. And when you will see like a projection on a building, was like, oh my God, what they're doing? They're destroying brick, falling down, all the same trick. But that's the point. Back in the day, people was enthusiastic about the novelty. Mm-hmm. But nowadays, nobody will be enthusiastic because it's touching a screen, mm-hmm. or because it sees a brick, down. Is because there is a creative concept behind. It's because there is a storyline, because it's immersed, because there is design, because someone, and it's our job, is thought for months and weeks, as discussed, as design, as done storyboards, to make sure that experience is meaningful. And so when I approach, I'm a big fan of immersive entertainment. We have been like doing R&D about that for the last 3 years, maybe four, since I just arrived in the Moment Factory. And the R&D wasn't on, oh, how cool is this new sensor? Yeah, there was that, of course. Sony was called, Panasonic, like other companies were calling us, like, oh, we have this new sensor, please try it out. But our goal wasn't to make sure that it was working, because that's something that the actual company that produced it will do. Our goal was to make sure that was making sense into an experience. So user experience, for me, is fundamental. And it's not just something that is with app development. The app developers are very good at doing user experience studies because they had to do it. Otherwise, nobody would buy their app. And it has to be intuitive, it has to be quick, and the gesture should go fast enough. Otherwise, you won't click twice, and all of this. And this applies also to our world of immersive experiences. So you had to do a study. That's something that we always do, that I profess all the time. When there is a first level of study, which is about engagement levels, okay? Engagement levels means how much a person will be engaged in this immersive experience. And the first level is just watching. It's passive. You will go in a you're familiar with Team Lab experiences. Mm-hmm. You go there. There isn't much to do interactively. Mm-hmm. Maybe sometimes you just pass by and something is illuminating. But most of the things in the main experiences are contemplative. I call them contemplative. So you immerse. You see
beautiful environments, you enjoy them, you're mesmerized, you're moved by them eventually. But then there are still three levels that you can reach. And the second one is participative in different way. It can be interactive, for example, by I move my hand, something is happening. I jump, something else is happening. And you're already engaged. But when you design an experience, how many people will do this movement? Most of them will just watch something. And you have to design for them as well, as much as you have to design for the second layer, which is the one that is participating. That depends on the target. What is the target of that experience? It's going to be for kids, it's going to be for adults, it's going to be for all people. Depending on the target and their demographics, you will design more contemplative, more participative. There are still two levels. And the next one is gamified. So how much you can involve in a game. And gamified doesn't mean that there are just rankings. It's a big study. It's not just creating a video game, but it's like applying game dynamics into a real experience. And how many people will be doing the gamified part of it? And then there is an extra level which is pioneered and that we try to pioneer. And we did a lot of R&D specifically about that, even because our one of our partners is obsessed with it, Dominique, which is role-playing. So how do you role-play an experience? Role-play, I don't know if you're familiar, but it's a very nerdy thing. I mean, it comes from nerds, really. I mean, it comes from and other kind of people. But it's like sometimes you dress up. And I guess I saw a lot of that in Japan, actually. I was struck by seeing so many people role-playing the dancers of Namie at the show. The dance, not even Namie, I mean, that, of course, but the dancers of Namie were role-played during the show. But that's something that happens in different contexts, including, for example, mainly like role-play games and the LARPs. So there is a bunch of people. I'll give you an example. There is like a village in Quebec, in Canada, where that is owned by a thousand of people that are into medieval worlds. So they go there and they actually dress up like they're in the in knights or and they perform some games and rituals and experiences and crazy stuff, really. But it's beautiful. It's beautiful because they really, for that week, they go like the different groups every week. They do a lot of things, and they're super into it. And can you bring that into the immersive experiences that are technological as well? And I'm mentioning technological just now to answer your question, because before you even say technological, you had to do all of that that I just blabbed about for 15 minutes. And for me, that's important. And is the way I like and we like to approach immersive experiences. Thank you. 那最后还有一点时间，我想也请 Nishi-san 来跟大家聊一下，日本已经进入到一个 5G 的时代了。我们也看到像 Perfume 那样的团体在跨年用了这些科技跟台下的互动。Nishi-san 自己会认为新科技跟 5G 在日本的未来，你自己会不会也有想要尝试一些什么样新的做法呢？ですね、ちょっとモーメント。の話していいのかどうか分かんないですが、実は安室奈美恵の曲は3分の2モーメントに作ってもらって、3分の1は日本のクリエイターに作ってもらったんです。で、僕としてはどっちがどうなのか比べたかった、すごく。で、比べてすごく分かったことがありました。ソフトのスペックはモーメントの方がちょっと古かった。日本の方が最新テクノロジーでした。だけどちょっとここに映画業界の人いないですね。電影界の朋友。ちょっとね、話すと、例えば台湾はどうか分かんないですが、まあ、台湾の映画とアメリカのハリウッドの映画は同じカメラで撮ってると思うんです。もう今や世界中同じカメラで撮ってます、技術的には。
だけど出来上がってきた作品を見るとハリウッドの方が映像がすごく綺麗で深みがないですかっていう、これと同じで実は日本のクリエイターの方がスペックが上で上だったんですけど出来上がってきたものを見ると、モーメントの方が全然素晴らしいです。でこれはやっぱりモーメントのもともと持ってるその素晴らしい技術力だから必ずしもハイスペックだからいいものが出るわけではないっていうのがこのソフト業界のすごく面白いところじゃないですかね。お金を持ってるから必ず勝つわけじゃない、お金がなくても勝てる人は勝つ、新しい技術を持ってるから必ず勝つわけじゃない、古い技術でも勝てるっていう。だけど人類的に一つ言えるのは新しい種族を生まない、新しい種類種族を作れない種族は絶滅するっていう、これ昔から世界的に言われてますけど、新しいものが生めない産業は絶滅するんです。だから皆さんその決して新しいものがいいわけではない、だけどビビって新しいものにトライをしないこともよくない。先ほどずっと話でありましたユーチューバーの方と新しいトライアルをしたら素晴らしいものが生まれたと同じなので、ぜひそのトライアルする気持ちを忘れないでください。それが僕らが唯一このソフト産業で、興味を持ってパッションを持ってる最大のモチベーションですよね。好，那最后娇娇也来跟大家分享，有没有自己看了这么多国外的表演，你其实也期待就是我们自己华人在科技、音乐、表演，姑且说是跨域的可能性上，你自己有期待看到什么 ？OK， 其实呼应一下刚刚Nishi上。我也觉得这个技术的创新或者是投资的金额大小是其次，我觉得最后还是回到人，回到好奇心，回到勇气。我这里也有些勇气，跟他刚刚呼应一下。我曾经在一个节目录影的时候受到很大的惊吓，因为他们现场有大概20几台的摄影师、摄影机，然后对着每一个嘉宾啊。然后像你看我们今天也就3台吧大概，他大概就几个嘉宾就几台了，包括主持人。录完影之后他们跟我说，焦哥我们要补画面。补画面？你有20几台摄影机还要补？你还要补画面？那你们刚刚是在都失焦了吗？我惊吓耶，我就说 excuse me， 我们好，这是我的一个故事哈，呼应一下他刚讲的。我其实对于整个亚洲当然尤其是台湾，我是充满信心的。我觉得这几年大家都做得非常非常棒，虽然我在我的领域当中未必可以常常给予各位掌声，因为我还是有别的事情要忙。可是我所看到的很多跨界勇气，比如说像是五月天之前出的那个女野，就是她的那个翻唱专辑的封面用了罗展鹏的画，跨界啊，然后梁静茹用了全川石花的摄影跨界，然后必应这家公司，我都是做硬体的，突然间他们开始接跨年演唱会的制作，台北跨年是他们接的，其实都是勇气，都是勇气，但是也可以交叉的合作。我相信他们也会带来一些在直播上面的所谓跨年晚会的新的刺激点。那我们身为主持人，我们也很期待到底像这样的硬体公司能够给我们什么样的麦克风啊，让我们的这个声音不用那么吃力。真的你上台之后就知道这个是对主持人很重要的。那最后我还是想呼应一下前面讲的，就是传统这件事情。刚刚我的结论第一个就是回到人，当你有勇气，你有好奇心，我相信你会做出超越硬体限制的好作品。那第二个就是就是用传统的东西来活。ありがとうございました。はい。他 delay 一点点啊。对，就是用传统的东西来活化，就像我们现在去华山去松烟是一样的道理。我为什么会一直很积极的想做这些事情，因为我看到更多比我厉害的人他们早就这么做，而且我都会铭记在心这些前辈超厉害的想法。最后给大家看我的收藏，在当年我其实觉得
Why? 为什么要这么搞纲？可是现在2019，我回头看这一个演唱会的周边商品，我真的觉得它太有远见了。Oh. 这个是2003年，2003年啊、当时王菲在香港演唱会的周边商品。周边商品你们都很多吧？买了很多，收了很多，丢的也很多。这个我16年了，我到现在还把它当传家之宝。请注意哦，2003年，它是一本演唱会的写真集，这个很合理嘛？就像日本演唱会一定都要有一个会刊、场刊，对不对？它还是一个挂饰，你可以挂在墙壁上。上面的“飞”这个字是美国的涂鸦师啊 ，Eric Haas 写的。他邀请 Haas 先生，我们喜欢潮流的人都知道 Haas， 他的手写字很经典。最重要的是，他里面还有一张，请注意，这是2003年黑胶还没有复兴的时候，他竟然有一张黑胶唱片。绿胶，这颜色不是重点的。那如果是蓝的呢？你会接话吗？黑胶本来就不是黑的，当年第一个翻页 vinyl 黑胶的人可以抓出来打屁股，搞得大家现在很累。哦、彩胶，彩胶 ，yes，、嗯、好，对，它不但不是黑胶，它是彩胶，它里面有一些说话分享。2003年呢、欸，黑胶到谷底了，请问他去哪里找的工厂压这个？对不对？这是第一个难题啊。嗯、第二个，怎么那么前卫啊？他仿佛预言家，他们的团队。王菲一向都很前卫，大家也很清楚。可是怎么可以前卫到这种境界？当年呢是宽姐啊，她的经纪人送我的。老实讲，我当时觉得说，哦，这家大包是很麻烦，定得嘞。可是他说，你这一定要修，这个很特别。我觉得这些前辈带给我很多的灵感。我真的没想到，16年之后，现在黑胶有多贵，卖的比 CD 卡带啊，当 CD 卡带也复兴，卖的比 CD 还好。这就是当时有载体，传统的有创新的涂鸦艺术，有精致的包装，这个东西最后换成两个字叫做环保，因为你不会丢掉。我们常常制造无数的垃圾跟周边商品在这个世界上，请大家一起努力，很多事情都是可以结合的。你们也万万没想到我的结论是环保吧？谢谢大家，谢谢大家，谢谢娇娇，谢谢。好，因为我们时间到5点要结束哦，所以我们还剩下大概10分钟左右让大家发问，那就请大家把握着最后大概10分钟左右的时间，好吗？工作人员帮我看一下，因为宽广，还有没有问题？哎，我马先好了。对不起，那个在 在申请那个这个标案的时候，就有评审问我会不会自肥，就我今天自肥3次，不好意思。其实我想问 Mariana， 就是针对这个，我在问问题的时候，我想趁这个时候跟大家分享一个不是太成功的案例，就是其实我同事都知道，我们在看安室奈美惠的时候，其实我也最喜欢流水的那一段，嗯。但其实我同事都知道，因为在那一段的那个设计，我在一个月前提出了这样的设计，嗯，我已经做出一个这样的设计，可当时我没有被一个女歌手采用，被打枪，我被打枪，他们觉得那个可能不够好这样子，所以当我在现场看到那一幕，其实第一个我很感动，就是至少我认为我的 sense 跟 Mariana 一样这样子，然后第二个就是我也很遗憾，就是说有时候一些我认为很好的东西没有办法被接受，就他们没有勇气。然后第二个，你不是安藤忠雄，对，这个是焦哥刚才讲的重点，因为这是我接下来要讲的，就是说第二个不成功的分享，就是其实我去看 Karen。我在开演第一天，我就特别飞去大阪看。我看完隔天就回来了，我就是为了要看。但是我为什么为了要看？而且我看完以后，我后来又隔了3个礼拜，我又去看，连看2天，我总共看了3次。哇哦！我非常喜欢这个音乐剧。那为什么我会想去看？其实我也做了一个音乐剧的提案。那我其实。内容元素我也是用科技的印象去翻转新的这个音乐剧，那当然我的故事题目跟您的不一样，但是我见过香港的投资方，
我也见过台湾的投资方，都说这太新看不懂。那我连续两次都没有被采用。那所以为什么当我发现 Karen 的时候，我觉得我非得冲去看。那我为什么后面又连看两次？因为我也看到了非常多自己的不足。因为 Karen 是一个在没有明星的加持下，像哈林哥那个充满明星，Karen 是没有明星，他看到了有日本丰富的文化，而且如果照今天这样分享，我才知道原来这是老外 create 给他的文化。所以这么丰富的内容，还包括他的舞蹈非常棒。其实我一直到今天我才知道，我一直以为 Karen 是Moment Factory 只是被邀请里面进去做动画而已。我一直以为这样子，结果今天才知道说原来Moment Factory 的主导性这么的完整。所以我觉得我的问题好就要来了，不好意思，我前面讲那么多废话。我的问题是说，以 Karen 这样的案例，因为他是定目剧，定目剧，那他到七月份还是几月份，他到好像某个月份现在已经停止了，没有了。他是连续两三个月这样演出。我的第一个问题是，其实我看到的是整个 的这个成果，它其实非常的成本非常高，不管是 LED 的应用、机关的应用，包括舞蹈员的非常多的表演的演员，还有包括会吊钢丝、会空中飞，其实日本精彩的该来全来，然后更不要提 Moment Factory 的超细腻的创意的影像，那这样的成本我相信非常高。那经过这几个月的演出以后，我跟我的 partner 都在怀疑一件事情，即便我们今天找到金主，我能让我的金主赚钱吗？就是他有没有办法回收？然后第二件事情是，他会不会再去其他地方演出？这个也是我很好奇的。对，因为我那时候知道的新闻是只有在这个地方，然后 那是一个新的场馆，而且还是未知数 sponsor 的一个场馆，我觉得很棒很漂亮，那非常适合这个演出。所以我的问题就是说他没有办法回本，然后第二个是他会不会再进行其他的地方的演出这样子。谢谢。好 ，Mariano。So we were suppliers, so we are not owning the show.So I cannot really tell if he's breaking even for us, did, because we got paid. So for sure he did. But I don't know exactly know the business model behind the show. He went into the theater, they did it for 6 months, and that's as far as I know. What I know, though, is that we supported them from the very beginning. They already had the script, of course.And we didn't work on that part. We didn't write anything that was about the actual script. We were supporting and consulting into scenography and how to use multimedia on the show. And of course, we did work on all the visuals. And I have a question for you. Did you like the scene 5 with the ninjas? Because I loved it. But amazing. But yeah, I mean, that, it seems I cannot rely on the financial because I don't know anything about it, honestly. I can tell you that, yes, sometimes there is an element of being famous or well, with a good reputation in the industry, and that helps passing through ideas through the process more easily.I guess that was also one of the reasons why, at that point of my career, I wanted to work with Moment Factory, because I thought that great ideas, of course, amazing ideas, and I want them to happen. And I had so many occasions where I was too small and whatever, where I couldn't realize them back in the day. But it's not just because you are with a good reputation. It's also because, of course, you got a backup of 100 people behind you that are doing the job with you. So your idea is not just a good idea. So my idea, let's say I wake up in the middle of the night, I come up with the idea of the waterfall, and then it's not that I'm calling Nishi or directly Damien saying, hey, I had this cool idea. I had to pass through so many layers before I can say this is a good idea internally, where...I talk with the team, and I pitch this idea to the team. And then after I pitch the idea to the team, and I see if they are like reacting properly to this idea,
I will eventually have to pitch it to another layer. And then after I pitch it to this other layer, Francesco mentioned this elevation meeting, which is actually inspired by the Pixar. And I will recommend anyone to adopt in their own companies, although it's a bit painful. I'll tell you why. But you basically have a committee of all the creative directors in the company, and you had to tell after you did come up, you woke up at night, you thought this is the best idea of the world, waterfalls, blah, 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 you're dreaming about it, you pitch it to the team, you pitch it to someone else. Then there is a bunch of people that they don't know anything about the project, and you had to pitch this idea to them. And they will see the project from a different point of view because they weren't involved. And they will try to understand if that idea is actually universally making sense. It's not just something that is making sense in a second. So, after that, if all of these layers, maybe I have to adjust something, then I talk with the technical and it will tell me if I can move this. Okay, so imagine how many processes just after that I can pitch it to Nishi-san. And eventually, he will pitch it to Namin. If she says she doesn't like it, we're not going to do it. But she liked it, so we did it for 18 minutes on the show. But you see, like, so it's not that straightforward, easy passage. You know? 好，还有问题吗？那因为时间关系，我们就再一次谢谢台上的每位讲者，好吗？谢谢大家，也谢谢大家今天参与。